Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, dragi moji prijatelji, pravašice, pravaši. Evo od nedelje, danas je petak. Maltretiraju me svaki dan pozivima, ne javljaju se. I jučer i prekjučer također. I sada kada sam bio na poslu, evo, morao sam odmah tu doći u Heinzlovu. S broja 0158092298 u 9:27 nazvala me jedna, ja sam se javio, inače se niko ne javlja, sad se javila ženska osoba, točno ono srpski glas, i kaže: vi ste gospodine Milorade. Tako je bilo i u nedjelju sa brojeva mobitela, isto su me muški glasovi srpski i Milorade. I to ima preko 100 poziva. I non stop me maltretiraju. Ja znam zbog čega. Zbog Srba, zbog odlaska u Srb. I sada sam ponovno bio na policiji i vidjet ćemo, rečeno mi je da će me zvati. Znači, oni moraju ustanoviti s kojih brojeva, a 100% sam siguran da je to neka iz Zagreba ili srpska obavještajna služba ili srpska neka organizacija i da me maltretiraju zbog odlaska u Srb. Evo ga, tako da znate da Milorad Pupovac i dalje maltretira. Član saborskog odbora za ljudska prava. Nevjerovatno što se sve događa u Hrvatskoj. Da Milorad Pupovac bude predsjednik saborskog odbora za ljudska prava. A veliča četničke zločine nad hrvatskim narodom. Njemu je glavni grad Beograd. Nevjerovatno.